ndabahaye kaze muri no musi wa kabiri w'amasengesho twahariye kugwana intambara yo mu buryo bw'impwemu. Uyu munsi tugiye dusengera kugira ngo Imana ikore restauration mu buryo bw'impwemu. Imana ikore restauration mu mutima yacu mu buryo bw'impwemu, kuko iyo Satani yatatse imigenderanire yacu n'Imana akayica canke akayihungabanya, ibyo natwe biraduhungabanya, ugasanga ndetse n'ivyacu mu buryo bw'umubiri birahungabanye. Ibyo bigenda neza mu buryo bw'umubiri basanga biko birahungabana kubera ko Satani yagize gute, yahungabanije imigenderanire yawe n'Imana, yishe ubuzima bw'impwemu. Iyo ubuzima bwacu bw'impwemu bwapfuye n'ubuzima bwacu bw'ivy'umubiri burapfa, kuko n'Imana iduhezagira, n'Imana iduha ivyo dufise vyose. Abizeye Imana, abizeye Yesu niko tubayeho. Kristo n'umwami wacu muri vyose. Iyo rero Satani aje akadudeconnecta hamwe n'umwami wacu Yesu Kristo, bigira impact nini cyane, ku buryo ibyo twara dukora bwa bubuzi bw'amakosa dufise mu ngo zacu, abari mariye abatari mariya, imigenderanire n'abantu, ndetse bikanashika n'ibyo umuntu akora bya misi yose, gusanga biriko birahungabana kubera ko Satani yishi yadudeconnecte kuri source, yadukuye kuri source y'ubugingo bwacu, yadukuye kuri source y'ibituma tururanirwa, yadukuye kuri source y'umunezero wacu, yadukuye kuri source y'amahoro yacu. Rero iyo Satani yishe imigenderanire yacu n'Imana, iyo Satani atwishe mu buryo bw'impwemu, iyo Satani aduteje bitwica mu buryo bw'impwemu, bishobora canke biragira impact nini cyane, biragira impact nini cyane mu buzima bwacu bw'impwemu. Kandi turahungabana mu mpwemu, turahungabana mu buzima bwacu bw'impwemu, turanyuganga. Usanga umuntu agenda goyagoya, usanga umuntu yahora asenga amasengesho, dufate amasengesho y'isaha ku munsi, canke agafata umuntu agafata umunsi wo kwisonza, cyangwa ibyo ntabyo gikora, hagera naho ku munsi wa Mungu kuja gutera namwe n'abandi, umuntu vyanka kagenda kubera ko Satani yarica. Satani yafashe ahagara kuri ya mizi y'ubugingo bw'umuntu, ararandura, kuko igiti iyo uciciye mu mizi ntikiba kikibaho, ubucisha nabe gitangura kuma ku bibabi. Rero nuko Satani akora, yatudeconnecte mu buryo bw'impwemu, yatudeconnecte plutôt n'Imana, yadukuye ku Mana. Mu buryo bw'impwemu turapfa, ubuzima bwacu buranyuganga, ubugingo bwacu buranyuganga, dutakaza byinshi. Ingabire, harafise ingabire zo kuvugishwa, harafise ingabire zo kwerekwa, harafise ingabire zo kwigisha, harafise ingabire zo kuririmba, ingabire zitandukanye mu Imana ikoresha muri twebwe kugira ngo duhezagira abantu, kugira ngo natwe twihezagira, natwe tube imigendera yacu n'Imana ikomere biciye mu mpano, canke dukorera abandi, Imana dukoreshe mu korera abanje mu gushikiriza ivy'Imana ishaka ku bandi. Ugasanga izo nazo zarapfuye. Byavuye ku kuntu Satani yaje akadudeconnecta, yaje akatwica mu buryo bw'impwemu. Kandi si ico gusa, no mu mushaha, mu mitima yacu turononeka. Usanga umuntu agenda yiganyira, usanga umuntu agenda yihebuye, kuko nta vyizigiro biba biri mu mutima w'umuntu. Usanga umuntu habishe, umuntu yahora aryoshe, umuntu yahora anezera abantu, umuntu yahora azana amagambo aremesha abantu. Ugasanga umuntu yarononekaye mu mushaha, ivyizigiro vyaraheze. Si ico gusa, mu rugo abantu bagahungabana, mwarimwe akeneza n'umugabo wari umunezero, ariko kwa ko Satani yakudeconnecte, kwa ko Satani yakuranduye, yagukuye ku isoko ry'ubugingo, yaguhere mu mizi akaguca. Ugasanga umuntu umunezero mu rugo usigaye ubazwa, umuntu yabereye ikindi kintu bubakanye, kwa rukundo ntabwo rugihari, kwa ko Satani yagize gute, yaje arica, yaje araranduje. Amajyana muri Yohana ritubwira, Yohana bice 10:10 ritubwira ngo Satani ikimuzana n'ukwica, kwiba no gusahura no gutikiza plutôt, ngo ariko Kristo azabira ngo aduhe invi, ubuzima buri abondante. Umva Satani yaje mu bw'impwema, akica, akiba, ingabire yarufise akayiba, amahoro yarufise akayiba. Usigara uri kintu kimeze uko nyene, usigara uri kintu
kiraho atabugingo gifise usigara umeze nk'ingunguru igaragara ari ingunguru imwe amazi wari umuntu ufitiye akamaro abantu mugabo usigara umuntu ubishe amahorasiyo yononekaye ubwa n'umuntu usanga wadugijwe hejuru ukamutuka uriko adapta de caractère abantu batayakuzi kubera ko si wewe waratakaje satani yarakwije satani yarakwishe satani yarakononye mu buryo bw'impwemu satani rakugirana ijambo ry'Imana mu migani 3:3 rivuga ngo linda umutima wawe kurusha uko worinda ikindi cyose kuko ariho ubugingo bududubiriza linda umutima wawe kurusha uko worinda ikintu cyose n'ubugingo bududubiriza iyo satani yatase umusha iyo satani yatase ubugingo iyo satani akunyaza ubugingo iyo satani akwivye ubugingo iyo satani yononye ubugingo bwawe ubuheze umubiri rononekara mu byo bw'impwemu uronekana kamiyana nawe n'Imana umuntu apfuye umuntu meze nabi mu buryo bw'amaranga mutima miho amahorasiyo mu rugo rwawe nimba wubatse canke mu muryango nimba mufite muvukana canke kubuzi umuntu meze nabi umuntu bishe umuntu utari associable umuntu wigunze umuntu meze ukundi kuntu abantu baragutangara kwa satani abagize gute abayaje akica ubugingo jabe ryatubwiye ngo linda umutima wawe linda ubugingo bwawe linda ni ubugingo bududubiriza iyo umutima uguwe neza iyo umutima uri impore iyo umuntu amerewe neza byose ibindi byose biramera neza rero bimwe mu gushaka guterwa urufu mu buryo bw'impwemu ni kubura umwanya kuba hafi y'Imana iyo dutakaje umwanya kuba hafi y'Imana nta mu gusoma ijambo ry'Imana cyangwa mu gusenga ibyo ni ibintu bigendana ntushaka gusoma ijambo ry'Imana udasenga niko udashaka gusenga udasoma ijambo ry'Imana usanga iyo ukoze kimwe ikindi ukakireka usanga hageze igihe bicangana usanga hageze igihe uba perdu usanga hageze igihe utakara rero iyo satani aje akakwiba umwanya ku imbere y'Imana mu ijambo ry'Imana mu kumedita ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana canke mu gusenga Imana iyo satani aje akadetruiza canke akica canke akiba uwo mwanya mu buzima bwawe mwene data menya ngo urapfuye uragiye ariko ni byiza ko umuntu abera amaso ico kintu ukaraba neza ko nyawo wawe yo gusenga igihari kwa neza kumenya gusoma ijambo ry'Imana gakinyi cyane cya kabiri imihangayiko y'ubuzima y'ubuzima satani arabikoresha ngo atwibe iki gihe turi ahantu umuntu wese ari stress umuntu wese arahangayitse yumvire ejo nzobaho gute isi kizana intambara hirya no hino ntenzobaho gute bizogenda gute muko guhangayika satani akaduteza amakosa akadutwara muko guhangayika kugira ngo atwimenya ku imbere y'Imana atwimenya gusenga Imana ugasanga umuntu yamayitwese by'ubuzima yamayitwese ko yobaho yamahinga nuko nasha no bigenza gute no cahe no sabahe no bigenza gute muko guhangayika usanga umuntu yabaye deconnect yavuye yatakaje isoko ry'ubugingo rero iyo dutakaje Kristo iyo dutakaje Imana n'ivyacu mu buryo bw'umena avuze ntiyabikigenda neza cyangwa naco ibikomere ducamwo bikemero by'ubuzima ducamwo biradutera kuba deconnect biradutera kuva ku Mana rero umuntu akwiye kubera amaso ibikomere ntibimukure cyane ntibimudeconnecte n'Imana ibikomere bya kahise ibikomere by'intambara twaciye mu bikomere by'imiryango nibikomere by'ibyo butandukanye byinshi cyase no biheza ariko n'ubwego bw'ikomere sinzi igikomere ufise cha satani yakoresheje kugira ngo akudeconnecte n'Imana ne twokore ikintu cyo kurana no gusenga mwene data kugira ngo Imana irestore Imana igarure umwanya wo gusenga Imana kuko iyo satani akunyaze ugusenga ni mu gusenga twubakirwa ni mu gusenga ibyizigo byacu bigaruka ni mu gusenga twumva uguhumeka kw'Imana muri twebwe ni mu gusenga duhabwe de révélation Imana ikaturonga ibyo twokora ni mu gusoma ijambo ry'Imana Imana itubwira ko rukugenza ukuntu Imana iganira natwe iyo satana kwije menya gusenga manya ku imbere y'Imana ha mu gusaca mu gusoma ijambo ry'Imana abaguhejeje abakurangira navuze ngo igiti mu kucica neza ugihera mu mizi y'umuntu arandira igiti mu mizi abagihejeje iyo satana kunyanza manya gusa no gusoma ijambo ry'Imana abakurangira kintu cya kabiri satana dukwiye gukora dukwiye gusengera Imana iduhe gutahura ko ariyo ihezagira ngo turondere Imana tuyizigire ntitwizigire inkomezi zacu ntitwizigire ko inkomezi zacu zoduhesha ubuzima ntitwizigire abandi bantu kuko iyo duhangayitse muri ubu buzima turizigira inkomezi zacu reka nigerageze turizigira inkomezi z'abandi bantu nakajyogenda ariko twizigire Imana dushire ibyizigiro byacu kuma ijambo ry'Imana ryatubwira mu migani 16:9 riratubwira ngo umutima w'umuntu wigerera inzira yiwe ariko uraho niwe atumbereza ibirenge vyiwe tugira projet
nyinshi kandi nivyiza kuzigira tugira plan nyinshi nivyiza kuzigira ariko ntitwibagira Imana ntitwe deconnecte n'Imana tugume twizigira Imana tugume turongoza Imana inzira zacu kugira ngo ibyacu bigeneza tuba turi muri volonté y'Imana dufise amahoro dufise n'umunezero ikintu twe gusengera ni ikintu cibikomere Imana ituvura ibikomere Imana ivura ibikomere vy'byatubaye ko Satani akoresha kugira ngo aduhunga kugira ngo adushire kure y'Imana jambo ry'Imana muri Yeremiya 17:14 ndavuga ngo mvura uhoraho we nanje ndakira ndokore nanje ndarokoka kore we shimwe ryanje mwene data usenge Imana dusenge Imana idukize ibikomere ko kenshi ibikomere ni ikintu Satani akoresha gihuse kugira ngo asambure ubuzima bw'abantu abantu bisanga ibibanza batari bakenewemwo kubera ko ibikomere nivyo bintu bitatu usenga Imana ikurestore mu bw'imwemo igusuzuma ya gusenga gusoma ijambo ry'Imana kenshi aka birusenga Imana ikarestore ivyizigiro wizigira Imana ego ugira imigambi ego ugira ubushakashatsi ego wige ugire gutako wame uziko Imana ariyo ishitsa ibyo wigomba ko ariyo Imana ifite ubuzima bwawe ari Imana ifite direction zawe muri byavuze ngo iminsi yo kubaho kwanje ihishwe mu biganza vy'Imana wari ifite mu biganza ari Imana irazi ibyo ukeneye Imana irazi ibyo ushaka kuba uri kwisi nturi accident ntuyitunguye no waje ku mugambi wayo rero ni vyiza kwisiguza kugira ngo ube mu mugambi wayo ukore ivyo Imana igushaka kindi cyaka Imana ikuvura ibikomere usenge Imana ikuvura ibikomere kugira ngo ube restore umushaha mu bugingo hande haduduriza ubugingo Imana iha restore ibikomere bihari Imana ibivure nivyo bintu mwene data dusenge Imana Imana mwamutoye ariko ubikomeze kubera ubugingo bwa misi yose bikwinjiremwo ivyo bintu bitatu bibere maso kugira ngo usenge nimba hariho ikibanza nyuganze muri ibintu bitatu niba ari Satani yishe yasambuye canke yivye muri ibintu bitatu usenge Imana ibirestore ko Yesu Kristo afise programme yo kurestora afise programme yo kuduha une vie abondante data mwizina Yesu Kristo ndasenze nsengera mwene data ndasenze kananje nanje ubwanje nisengera ngo ungarurire utugarurire mwizina rya Kristo Yesu umwanya wo gusenga Satani atwibishije amayeri iby'ubuzima kuduhagarika ubuzima atwishije amayeri bikomere atwishije amayeri ibintu bitandukanye ndasenze ngo uturestore ndasenze ngo urestore mwanya gusenga utugarukane mwanya gusenga Yeremiya yaravuze ngo mu gitabo cyo gucura imbere 5 ku murongo kumunga bengwina avuga ngo dukomorere imisi yacu uhoraho iyo twahoranye kera mana ndasenze dukomorere byo gusenga dukomore ya misi yacu yo kwimbere yawe ya misi yo kunyotera ivy'imwemu idukomorere yongera igaruke mu bugingo bwacu twongere twumve ivy'Imana dutubiza muri twebwe ndasenze mwamu tukomorere ivy'izibiro tumenye ko tugidefise aho tugeza mu gupanga ariko ko ari ushitsi imigabo yacu ariko ari uzi bikwiye ku buzima bwacu ndasenze urestore ivyizigiro mu buzima bwacu ndasenze kandi ukize ibikomere mwami uvura ibikomere cyo Satani akoresheje mu kutwica cyo Satani akoresheje mu gutwara imisha yacu kure yawe uvure mu izina rya Kristo Yesu mwami ugarura ubuzima bwacu ugarura ubugingo bwacu ko twarabaye nabi twarononekaye Satani aratwononye byabuno ubuzima byaratwononye uruhagarara bwa n'ubuzima byaratwononye ibikomere byatubaye ko ibyaha bitandukanye byaratwonye duharire mwami duharire mu izina rya Yesu Kristo duharire urestore ubugingo bwacu dusubirane tube bazima mu izina rya Yesu Kristo Amen. Bene data Yesu umugisha Yesu bagenza ko isengesho ntimugarukirize ngaho mukomeze musenga kugira ngo Imana barestore bari hari ibyaha byagusubije inyuma usenga Imana ikugarure ijambo ry'Imana muri byakozwe mu 3 nshobora tubwira ngo nimwihane mugaruke Imana irestore Imana basubize biha byanyu byiza ni byiza ko niyo umuntu asubije mu bw'ibyaha bitandukanye yihana akaba restore Imana ikamugarura ibihe byiza kandi komeza usenga Imana ikugarurira imyanya yo gusenga no gusoma ijambo ry'Imana komeza usenga Imana ikugarurire ibihe byo kwizigira Imana ukwizera gukure muri wewe uyirongoze mu Imana uyirongoze ibyo ukora byose kandi usenga Imana igukize ibikomere Yesu Kristo aguhezagire tuzobonera ku munsi wo dusengera ibindi muhemazo yashize ku mutima Imana ibahumugisha murakoze.